Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Nyibutsa ni ukwibutsa akaranga k'Uburundi. Abari bazi ikiganiro tuganira k'uwo munsi baraciyibutsa, ariko abatari babizi nabo babimenyeraho. Uyu munsi tuganira iki? Uyu munsi tugomba tuganire kuco bita akuki, tukabandanya bavuga ngo akuki kukinka. Hari akuki hakaba n'akuki kukinka. Ni benshi bama bumva ku manza z'ubugeni ngo bazanye akuki kukinka. Mbe none ako kuki niki? Kukinka bisigura iki? Ijambo ni rwanyu rero, mwumvirize ikiganiro cose dushikirizwa n'abigendero wo mu Rutana. Hanyuma rero ndaheza ngaruke tuganire, mugire amahoro. Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Aha rero turi kumwe n'umukurambere agira tuyagire ivyo hambere. Amahoro cane mutama. Yego me wewe izina ryawe ninde? Bigendero Gervasi. Bigendero wande? Wa Ndinzurundi. Ndinzurundi wande? Wa Gashati. Gashati wande? Wa Sempoma. Sempoma wande? Wa Munwa. Munwa nawe ni wande? Kejeja. Urakoze cane rero, kaze muri kino kiganiro tuyage ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi. Ego nibaza yuko wabonye ibitari bike ngaho hambere. Yego. Yego me urakoze rero cane, tuguhaye ikaze muri kino kiganiro utuyagire ivyo hambere. Yego mutama rero utuyagire, utubwire ico arico akuki kukinka. Akuki kukinka niki? Akuki kukinka. Yego. Ugahereza uwaje gusaba umugeni. Ugahereza uwaje gusaba umugeni. Yego. Ako kuki kaba ari iki? Ni ubuki bushira mu gakuza keza gashajije. Yego. Ugashiramwo n'imikenge. Yego. Ugahereza abo bashitsi bawe bose bagasoma bagakwirwa. Yego, ako niko kuki. Niko kuki kukinka. Urakoze cane. Yego. Uratubwiye rero yuko akuki kukinka yari inzoga y'ubuki baha abaje gukwa. None bavuze ijambo kuka, akuki turakumva ni ijambo rivuye mu buki, hanyuma kuko bavuze ko ari inzoga y'ubuki, hanyuma kuka naryo ryoba ari ijambo rikomoka hehe? Kuka kukinka. Kera uwuje kugukwera umugeni. Yego. Yazana inka. Yego. Azana inka, nawe wewe nyene gusabwa umugeni. Yego. Wayitega igicaniro. Yego. Ukayitega igicaniro, imaze gushika ku gicaniro. Yego. Umwungere yaje ayishoreye, mugafatikanya kuyicanira. Yego. Ukayishira ku gikingi c'irembo ugacana. Yego. Ku nama. Yego. Umaze gucanira ku nama rero, iyo nka bakayigukwera akaba ari rwawe wayishikiye. Yego. Niko vyagenda. Niko vyagenda. Uko kuka rero vyasigura iki? Uko kuka. Yego. Vyasigura ko mushimiraniye abageni. Yego. Ni hahandi baca babahereza inzoga y'ubuki. Ubwo buki babuhabwa kubera kuko babonye ko iyo nka ari nziza kandi yashitse iri ku gicaniro. Yego. Kuka rero kwari kugira ngo iyo nka ibandanye imererwa neza. Bayitega igicaniro. Bayitega igicaniro. Imererwe neza yumve akamoto kakotse. Akamoto kakotse. Na turya tunyondo yazananye tugahunguruka. Ako kotsi rero batega inka niko kuka inka. Niko kuki. Hanyuma rero ako kuki nako kagaca kaba nkako kuka iyo nka mugabanye. Yego. Ah, nico vyasigura rero Nico hahambere. vyasigura. Urakoze rero ijambo kuka umuntu ariko aratwumviriza yokumva ico ryoba risigura, tukaba tugushimiye cane. Ego arakoze cane, murumvise insiguro ico arico akuki no kuka inka. Ngerageje rero gusobanura bimwe mu vyo yatubwiye, akuki ni ubuki, ubuki rero kikaba ari ikinyobwa gihambaye mu buzima bw'abarundi, ubuki rero bukaba bwahingurwa n'udukoko bita inzuki. Hari abahinga mu kwegeka inzuki, maze rero zikabaha ubwo buki, maze bakabuhinguramwo ico kinyobwa co mu buki bita akuki. Cari ikinyobwa rero gihambaye mu gihe vyo guhana abageni mu gukwa. Yatubwiye yuko rero ako kuki bagaha abaje mw'urwo rubanza, abaje gukwa, kwerekana yuko baronse iteka. Vyinshi mwavyiyumviye yuko iyo nka yaje ari nziza kandi ikaba yashitse mu rugo. Kuka inka rero, iyo nka bayitega igicaniro nk'uko mwavyumvise, barayitega igicaniro, maze rero kugira ngo yumve akotsi na twa tunyontwe twayijeko duhunguruke. Utwo rero uko kuka inka kwari ukuyitega ico gicaniro, maze ka kotsi kagatuma ya nka imererwa neza kuko n'utunyondwe twariko dutuma ihunguruka, baba bariko barayuka, bayuka ako kotsi kugira ngo imererwe neza. Akuki kuka inka rero ni kamwe kahabwa ba bantu baje gusaba nkuko nk'iteka barose ka kuki, kakaba ako kuka wa mugeni baronse, kuko bavuga ngo nayo ni inka muntu, yari inka muntu. Umugeni mu mvugo ngereranyo y'ikirundi bavuga ngo ni inka muntu, inka bashikura urwoya ikiyuha iryosozi, n'inka isenya ikavoma, itandukanye rero na ya nka bihembe, inka binono. Nuko rero muca mwumva ingene ikirundi caba cubatse. Inka binono bayitega igicaniro mu kuyuka, bagakoresha ibicaniro bizana akotsi, ya nka ikumva akotsi. Inka muntu yoyo bazana akuki kugira ngo ribe iteka yuko inka ibandanya imera neza, yere iyo igiye. Bakunzi n'imico n'akaranga vy'Uburundi, jewe Bankunguka Feliciano Bankunguka, reka tuzobandanye mu bindi biganiro vyo hanyuma, tubandanye tuyaga ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi, tuzoba dusubira, mubwire n'abandi batari bazi iki kiganiro nabo bakimenye, tubandanye duteza imbere imico n'akaranga vy'Uburundi. Nkaba ndabasezeye mvuga nti mugire amahoro, mugire aho muba, mwubahwe, mugire umunsi mwiza, murakoze.